Munini wa Rais Rigathi Gachagua ni atariritie uumbani bwa thirikari ya Kenya Kwanza gwa kagiita karia ithiritwe iri ndene ya utongeria. Gachagua ni agwetete buria bajukirie thirikari iri antu ni athuku, indi nandi mantu ni jonekete kubua na kinya uchumi ni bwambiritie kwagira. Rais wetu William Ruto amekuwa na kibarua ngumu sana. Alikuta madeni mlolongo, kulikuwa deni ya 9.8 trillion. Kulikuwa na ingine inaitwa Eurobond ya 2 billion US dollars ambayo amelipa wiki mbili iliyopita. Na for one year, rais amekuwa pale tukimsaidia kung'ang'ana na hii madeni, kwa sababu hiyo madeni lazima ilipwe kwa sababu ilichukuliwa na serikali ya Kenya. Na kwa hivyo mnaweza kuona kama mambo ilikuwa inaenda polepole, lakini mambo imeanza kufunguka. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi watu ya Nandi, huyu mtoto wenu, Rais William Ruto, ni kijana ako na bidii ya kufanya kazi. Mbolea tukiingia ilikuwa shilingi 7,000. Sasa ni 2,500. Akina mama wale 70 years and above walikuwa miezi 10 hawajalipwa. Tukiongea wanalipwa kabla ya tarehe 30 kila mwezi. Unga tukiingia ilikuwa shilingi 240. Imeteremuka 130, 135, 120. Dola ilikuwa imepanda mpaka 62 shillings, 162. Sasa imeteremuka 130, inaelekea ikienda chini.